Sraith Pictiúr 11. Filleann an Fonn. Dé hAoine a bhí ann. Chuaigh mé féin agus mo chairde chuig bialann Iodálach. Pasta Blasta is ainm don bhialann. Bhíomar ag ceiliúradh deireadh na scrúduithe. Chuir an freastalaí fáilte romhainn. Fuaireamar bord in aice na fuinneoige. Thug an freastalaí na biachláir dúinn. D'fhéachamar ar an mbiachlár. Bhí sladmhargadh don deireadh seachtaine ar chlár na bhfógraí. Pasta na Róimhe a bhí ann. Thosaíomar ag caint faoin mbia. Go tobann, chonaic mé fón póca ar an urlár. Rug mé ar an bhfón. Chuaigh mé chun cainte leis an bhfreastalaí. Thaispeáin mé an fón póca dó. Dúirt mé leis go raibh an fón ar an urlár. Chaill duine éigin é sa bhialann. Ghabh an freastalaí buíochas mór liom. Tar éis tamaill tháinig an bia. D'ith Máire agus mé féin pasta na Róimhe. Fuair Áine agus Seán píotsa. Bhíomar an-sásta mar bhí an dinnéar blasta. D'iarr Máire orm an raibh mé sa bhialann cheana. I lár na cathrach bhí fear gnó ag fágáil na hoifige. Bhí a fhón póca caillte aige. Tháinig an fear gnó isteach sa bhialann. Bhí a fhón póca á lorg aige. Dúirt sé go raibh sé ag obair sa bhialann agus go raibh an fón ag teastáil uaidh. Dúirt sé go raibh sé an-bhuartha faoi. Ghabh sé buíochas mór linn. Chuaigh an fear gnó chun cainte leis an bhfreastalaí. D'iarr sé air milseog a thabhairt dúinn. Thug sé €20 don bhfreastalaí. Tar éis cúpla nóiméad, tháinig an freastalaí leis na milseoga. Fuaireamar uachtar reoite an duine. Bhí áthas an domhain orainn.